ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯍꯦꯜꯊ ꯀꯦꯌꯔ ꯁꯦꯛꯇꯔꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯂꯝꯖꯦꯜꯗ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤ ꯑꯐꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯑꯦꯟ ꯕꯤꯔꯦꯟꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯁꯥꯝꯗ ꯍꯤꯟꯗꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯨꯁꯂꯤꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯝ ꯂꯩꯕ ꯌꯣꯟꯕꯗ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯌꯥꯎꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯦꯃꯟꯇ ꯕꯤꯁ꯭ꯋꯥꯁꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯃꯃꯤ ꯇꯤꯚꯤꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯆꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯄꯥꯎ ꯃꯤꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯖꯣꯏꯁ꯭ꯔꯤꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯄꯥꯎ ꯁꯟꯗꯣꯛꯅ ꯄꯤꯖꯔꯤ꯫ ꯍꯦꯜꯊ ꯀꯦꯌꯔ ꯁꯦꯛꯇꯔꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯂꯝꯖꯦꯜꯗ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤ ꯑꯐꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯑꯦꯟ ꯕꯤꯔꯦꯟꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯏꯁ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤ ꯁꯖꯤꯋꯥ ꯖꯦꯜ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯕꯕꯤꯅꯥ ꯁ꯭ꯄꯦꯁꯤꯌꯦꯂꯤꯇꯤ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯁꯪꯒꯥꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯗ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯐꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯌꯥꯗꯒꯤ ꯃꯔꯥ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯋꯥꯊꯣꯛꯀ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕꯅ ꯋꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯟ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯃꯇꯝ ꯆꯪꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯥꯡꯕ ꯀꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯈꯥꯏꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯆꯠꯊꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯁꯔꯀꯥꯔꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯏꯔꯥꯡ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯕ ꯂꯦꯞꯄ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯑꯁꯤꯅꯁꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯄ ꯌꯥꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡꯁꯤꯡ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯟꯅ ꯀꯪꯀ꯭ꯔꯤꯠꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯌꯥꯎꯅ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯄꯥꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯝꯐꯦꯜ ꯄꯥꯠ ꯁꯦꯝꯒꯠꯄ, ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯔꯤꯡ ꯔꯣꯗꯅꯆꯤꯡꯕ ꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯧꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯔꯤꯂꯤꯐ ꯀꯦꯝꯞꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯅ ꯍꯥꯏ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯔꯤꯂꯤꯐ ꯀꯦꯝꯞꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ 3,000ꯀꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯁ꯭ꯀꯤꯜ ꯗꯦꯚꯂꯞꯃꯦꯟꯠ ꯇ꯭ꯔꯦꯅꯤꯡ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥ ꯐꯪꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯊꯈꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤ꯫ Health is wealth and hana hanging at I and one properly health is everything. Well to later Hatsan Patari Sabia and Hatsan Kawai, fighting Hana, Tangai for the Bible. To the deal policy to Mangaduna later put Hoga, him, a wine after Minister Gatil get in Mamuna, line of Mama lying here. Otherwise, Musiki line of the same line as in Arapaka and the Mana, Nakaba Wati the son of one of the Magi Seba Aniga, Maga Sapa, the single Madu Bayata. Anything Lamgi Kande, Amagi Kande, Kuyan de Golam Wundagasigo. Aduna, a 2 Matanda, Matin Panga Panga Sulapani. I say, Akogi, Rabina Katarina. Everybody, Apava Tabuk, never Honda Bill, but a very wishing support of Pesakar Matam Pudamaka, Lagani have a Kari. Health is wealth and hana hanging at I and one properly health is everything. Well to later Hatsan Patari Sabia and Hatsan Kawai, fighting Hana, Tangai for the Bible. To the deal policy to Mangaduna later put Hoga, him, a wine after Minister Gatil get in Mamuna, line of Mama lying here. Otherwise, Musiki line of the same line as in Arapaka and the Mana, Nakaba Wati the son of one of the Magi Seba Aniga, Maga Sapa, the single Madu Bayata. Anything Lamgi Kande, Amagi Kande, Kuyan de Golam Wundagasigo.
aduna koi atu matamda mating panga masulapani ahain se akoi gi brabina kataki nate everybody afaba thabuk to na bahona biriba to biriba singi support ta sarkar matam pudumakta laigani hai bo afam kare Assam da Hindu amadi Muslim gi marakta lam laiba yon bada che minister gi ayaba yawgadabani haina Hemanta Biswas na haikre Guwahati gi Sriman Shankar Dev da pangthoki ba BJP gi executive state meeting da Assam gi chief minister Hemanta Biswas na Hindu amadi Muslim gi marakta lam laiba yon bagi anoba policy ama pukhalaki bani haire mifam adu da mahakna phongdoki bada ngallingai matamda Hindu Muslim gi marakta अपन बलाइतना लम लैबा योनबगी चनबी लैरमी अदुबो पॉलिसी असिना चीफ मिनिस्टर की अयाबा यावदना लम लैबा योनबगी अयाबा पीररोय हाइके महांगना मखाताना हाइकिबदा लव जिहाद ता चेनबा मराल लैबा मियोय सेंगबो मपुंसी चुपा जेल दा थमगनी मरमदे लव जिहाद असे नमथाक तौदुना मेगी धर्मदा ओंथोक पीबनी अमदी चनबी असे लोगी वांगमदनी हाइना उत्तर प्रदेश तसु चना हनखिद्रे हाइना सो फोंदोके All Sora Club Coordinating Committee Sorana Nisagi Mayokta Satharakwa Drive da Fagalaba Polam Sengmai Thadokuna Mangankre Eskok Sorana Sinduna Committee Asige Sora Bazar Laiba Office Mamangda Nisagi Polam Sengmai Thaduna Manganba Aduda Saruk Yakiba Committee Asige General Secretary Makak Mayom Riksik Shahana Haikibada Committee Asina Nisagi Mayokta Anirak Soba Face Oina Chahi Asige January Thadagi Ngasi Fawada Fagalakwa Mayakaba Chinjak Singh Ase Miam Mangda May Thadokuna Manganbani. Aikogi Tungi Yumbira or Kadoriba Naharol Singbo Nisagi Ipaktage Kalhoduna, Apava Tungam Sat Ama Semnaba Pandamda Asiguma Drive Asisa Tabani. Maram Asina Apava Sora, Apava Manipur Ama Semnabaki Damakta, Committee Asina Sangsilakpa Tabak Thoram Singda, Soragi Miamna Sejo PBO. Committee Asina Drive Satarapa Matamda, Kungang Asida, Nisa Yolamba. Tengnarabadi Committee Asina Lakolakwa Akan Batabak Thoram Singh Masana Yana Logzagadabani Haike. Nisagi Polam Singh May Thadokuna Manghanba Aduda Saruk Yakiba Singna Sora Dagi Drug Mutalase Nisa Free Oiba Afaba Sora Uhelase Haiba Kolauke Sulauke. January Thadagi Masi Pavada second phase oina ikuna Tathajagi drive asida Fagalakiba Mayai Kaba Nisa Singh May Thadokagi Programama Askoki Advisory Team Amadi executive members upon Baganasi Sorakun Mamang Putokan Mai Tabaki program is in Javan. Laba Mayai Kaba, Misa, Tungi, Mirol Simaman Beaba, Amadi Hojojik, Levaka Sita Toy, Iran, Sitanatana, Hawalak Livan Haka Amasu, Sigi Hide of Mayai Kaba Nisasing Asina, Unsiki Amamangali, Asigum of Mayai Kaba Nisasing Tanagumana, Yon Valergas Tokyo, Iko Askong Satariba Drive is the Kariguma Chenava Taragadi, Masdenba, Akanakan Action, Ikola Karakani. Amasung Sora Kulasi Liberiba Mipum Kudimangaso, Maya Kabani Sadai Hulam Laminarase. Lagliba August ki tang tara tareta Pakistan da pangthokadaba India versus Pakistan International Fighting Tournament ITF Series 3 ki Mixed Martial Art MMA da India dagi Sanaroi Thongnaugjam Bambam selection phanglakle punna India gi Sanaroi taranithoi selection manungda MMA gi oina Manipur dagi pro fighter Bambam na India gi mahut sellaga MMA fight asi sanaragani handaki fight asiga tharaga Bambam ge ani suba international fight oigani Ningsing Bayai Hokiba Chahi English Singani Kulumdoigi Russia da Senba MMA World Championship da India ge Bambam na Flyweight World Champion title Larokibani Bambam ase Aztec Fight Studio da training tauriba MMA Sanaroi Amani Aztec Fight Studio amasung MMA Authority Manipur na Bambam ge International Fight asida Yaifa Mongol Pirakli amasung Manipur Miang Dagishu Mongol Nirakli Sanjembam Damodar Memorial Trust for Educational and Cultural Development Thawalna Senduna Second Sanjembam Damodar Memorial Meritorious Award Function Amadi All-in-One Coaching Center ge Anisuba Foundation degi Thawrang Ngarang Thawal Bazar da Laiba Coaching Center asige hold pangthokre
Thauram aduda Thawal Municipal Council Ward Number 4 ki Councillor Akoijam Chandrajini Devi, Sanjembam Damodar Memorial Trust for Educational and Cultural Development ki Chairperson Sanjembam Sorojini Devi amadi Radio Loktak ki Information Educative Dr. Sanasam Shubha Menana athoiba mitung sing oina saruk yakhe. Thaurangi mapung oiba saruk ama oina wangang loi kayana laikhidraba Sanjembam Damodar ki matangda wangang bagaloinana Thawal Municipal Council Ward Number 4 ki Manungda laiba handak pangthokhiba class 10 amadi 12 ki exam da mark yamna phanglaklaba mahiroi tarataret amadi coaching center asige oja singda award amadi asamba khodol sing tamduna pungning thawatke. Milal Karsa Panana Sinduna Manipuri Sahitya Parisar Banskandi Masa Rural Development Association Palarbon Amadi Palarbon Maya Paibi Luka Kusam Naraga Maitei Irol EX Sindam Sang Milal Palarbon Masa Haina Mingthonba Maitei Mayak Basic Amadi Diploma Course Tambi Bagi Study Center Ama Palarbon Awang Laikai Dalaiba Naurem Salang Tutorial Center da Hangdokre Thauram Aduda Bini Maichan Sarma President Manipuri Sahitya Parisar Banskandi Masa Laisang Tham Ngapigani Laisang Bam Surat Chandra Singha President Maitei Irol Iek Loina Silon Apun Balo Kasarpana Dr. Saitabati Singha ex General Secretary Milal Kasarpana Thoksom Jogendra Singh President RDA Palarbon Manikanta Nauremsa Theater Activist Ibungoton Sarma President Milal Jiri Ghat Masha Ingudam Nilbir Singh President Milal Baskandi Masa A. Iboton Singha President Manipuri Sahitya Parisad Assam Joypur Masa P.S. Krishna Chandra Sharma Organizing Secretary Milal Kasarpanana Mathang Sitna Mipham Mapo Athoiba Mitung Amasong Ikai Khumnaba Mitung Sing Oina Daista Pangke Daista Langsin Bikiba Akang Ahi Oza Singna Masa Masagi Oiba Wapam Pongdok Laduna Maitei Mayek Asi Hauziki Matamda Tamdaba Yadraba Tanja Ama Oire Aduna Miyam Nasu Isagi Iek Ni Khanbiraga Naha Al Khaidana Mayek Asi Tamnaba Honasi Haiki Milal Paralbon Masa Asige Nauna Khankiba Pham Pugadaba Singde Mathang Sitna Maishnam Jiten Singh President N. Binod Singha Vice President N. Rajkumar Singh General Secretary M. Romendro Singh Assistant General Secretary Aduga N. Rina Tombi Singha Treasurer Oina Khanki Moirangi Praja Miyam Pumbana Haujik Lamdam Asida Thengnariba Awabasing Asi Yengbiraga Moirangi Mapam Ayambada Senkhaiga Mari Lainana Thabak Sing Praja Miyam da Tauriba Sing Asi Haujik Laibaki Oiriba Tangdu Laitadaba Awabasing Asi Yengbiraga Lepinaba Amasung Tawidanaba Village Volunteer Force Moirangi Maikaidagi Thadrokpa Cherol Amada Appeal Taurakli Loinana Lamdam Asigi Asawa Tourist Spot Ama Oiriba Moirang Sendrada Koiba Lakpiriba Miyam Pumna Magna Sendragi Akoibada Fataba Amot Akai Singsu Tawidanaba Serol Asina Kangalakli Manipuri filmmaker Rakesh Nauremna direction piba supnatagi minute ahum tamak sangba Manipuri short film Use Me Aibu Sijinabiyo na 5th Rosni International Film Festival 2024 के Best Short Film Director Award 2024 amadi Top 5 Film Award 2024 piduna awang bathakta ikai khunaba utkre Maulana Azad Research Center Chhatrapati Sambhaji Nagar Aurangabad Mumbai के Auditorium da ngarang
Numidang Wairam Film Education and Welfare Foundation Aurangabad Maharashtra na sinduna pangthokiba lamjaningai oiraba Feb Rosni International Film Festival 2024 ge award ceremony da lamjaningai oiraba award ani ase lamdam sige filmmaker Rakesh Naurem da khosinakibani Malemgi tongan ba laibak humputra rom dagi tongan ba lon gi film listing amaga chamri rom thajil lakpagi manungda subnatagi film cheniga yangkai mathoi nominee oina khangatlaba matungda lemjaningai oiraba award sing piduna ikai khumnaba utpada Rakesh Naurem gi mafamda best short film director award 2024 ase piduna ikai khumnaba utkibani Masigi sumathakta khangatlaba film sing adudagi subnatagi film manga jury singna amu akhanna khangatuna top 5 Film Award 2024 piduna ikai khumnaba utkibada Rakesh Naurem ge short film Use Me aibu sijinnabiyo asisu yaurakibani Thawal District ke Sekong Semaida ngarang 90.0 MHz da community radio station ama oina sandokadauriba wahong radio station miyamda haunabi matung inna khusinakre Thauram aduda radio asege MD James Haikru jamna haikibada haukiba February mari dage changyeng oina ayupong nipangami kuntra dage ahinge pong amagami kuntra fawba tha taruk sandoktuna miyamda tahanba haubaga iroinana sangyeng oina mai pakpadage August mari dage wahong radio ase mapung oina sandokpa haubagi thauram ase pangtuk sabani haike radio asina entertainment ge thauram khakna Sandopa natana makhal kayagi thauram singda angangi ahalgi naharol singge hakselge lawmi singmige sana khonabagi thauram sing yauna aikoigi general thaksi khasi amadi suba nombarom da punna hingminnabagi wakhalon yauna miyamna tawhanningba kayasu takpira o haina mahakna phongdokhi Praja miyam busu mahakna taramna okpagi warol thamki amadi thauram asida Center for Rural Empowerment and Development Organization Credogi Secretary Wangkem Anand North East Center for Technology Application and Research Nectar Gate Director General Dr. Arun Kumar Sharma amadi Technical Advisor Dr. Krishna Kumar Su sarugyakhi Ngasi yaifraba numit asida koina tongan ba thorong kya hakselgi ahalongi naharongi aduga mahiroi singi madu khakta natana lau singubada base oiba sana khona bada hiram kaya da lam kaya da aina panjari ba singa sida sumatam matam gi matung ina haiba tare sidagi hena kana ba miyam gi kana gada ba thabak thorom singda aikoina not only radio khak tharaga lila tharaga isai tharaga thorom santok putu khakna taba aikoi punne hingmena ba imung manung da akoi gi thaksi khasi chatna role pumna mak aikoi gi culture aduga suba nomba hingminna ba haibe hiram kaya sida mari leina ba wafam da yumpham oiba thauram kaya sandok chaduna miyam da koina wahong radio no hona jabaduni aduga haukiba February ge tang mari dagi koina trial oina miyam da thajarapdu tongan ma mafam kaya da koina test signal tawjabada koi gi channel si mayam tabiba miyam na pambiba mai pakpa ma pujarakle masidagi hena koi hona jarake ngasigi yaifarbanu me na se logjaraga miyam da ngasidi radio si mayam da khosinajare matung tarakpadasu wahong radio na hena afaba lamdam asigi lebiri ba miyam punamaka hena yaifagada ba thorom kaya da koi sandok chabang amboi jage mayam na su koi gi thamjari ba pungning gi warol thorom da koina tawjari ba thabak thorom sida haphaning ba tohaning ba koina tawya da ba haiba singdu khanaraga afaba mai kai da purukna na ba koi hona jarake adu ngasigi thorom sibu lakpidana miyam poromona mapung phan biri ba sigi damak to wahong radio gi mai kai dagi anana thagachari taram na miyam poroma pulingsin birali mapung phan bibu su kai khumna jari poroma pu amuka hana khurumjari Iramdam asida disabilities makhal kayana games and sport ta mai onsilakpa asum hantarakli atop state kayada noma ge maseng hengalakli ising isagum iramdam asida na karigi waliba haibase wahang ama oirakli haina wheelchair basketball association Manipur ge general secretary na phongdokre mahang na makha taraduna haikibada national amadi international event kayada medal kaya lawraktuna India amadi state aduge mingchat purakre loinana Paralympic Games da India ki disabilities player kaya na medal kaya laurakpada India ki Prime Minister na fauba unaduna harau tayamba phongdoki iramdam asige Honorable Minister kaya amadi Chief Minister na su thagat wahai kaya phongdoki madu ubada thamoi ase penki iramdam asida disabilities singe oiba sanafam pibidre haibada haiman bathokloi
Wheelchair basketball masana asina chetpa ngamdraba amadi spinal cord soklaba kayabo anoba asa kaya piriba haibase kakpa yararoidaba wafam amani masida nate disabilities kaya na national amadi international event kaya da saruk yanaba honabada practice tawfam leitaba matik chaba ground leitaba coaching sinba ngamdaba participate tawnaba honabada financial problem kaya mayoknari Wheelchair basketball masana ase indoor stadium da sanaba masana amani adubo ngasi fawada aikhoibo indoor stadium da practice tawagi khudong chaba phangdri iramdam asida chu disabilities ke oiba sakhat thorang paikhat piu loinana the Rights of Person with Disabilities Act RPWD 2016 ge section 30 clause 1 2 3 asibo amuktade MLA khuding makna nainabio amadi ek asibo ikai khumnabio disable aikhoibu su miyang thambio haiki Jujuk iram the Manipur sida koi leiriba koi disable sport players sina chukki matik so thare maram di iram the Manipur sida top state kena adi no mai kangdana disable machi hangala iram the Manipur disable machi no mai sport players walakpa adubu aikoi na ngasi mafam machi de koi na press conference tawlu si maram matai kesu na te maram di iram the machi leibiri ba MLA khudimang na mai kendra de koi disable adu leram gani adu tar gadi disable gi hai matam da hai ba minister ba department adu khatangi wakhan khanbi bo to bi no hoju family ba koi assembly mi fam masida ko disable singi oiba special ko khana naina bi jaragadi right to person with disability act 2016 na chema pung phana naina bi duna khana biraga ko gi handa ke assembly sida special disable singi sport game sport ke maram de khana biu amaso ko gi maram da kai thok pa jaba happy bi jaba kani leiba ge du naina biraga right to person with disability act 2016 na chema pung phana implement to bi ga punna ki MLA khudi makta adi mai tonga to me thok punna tre MLA khudi makna samanan amato na post lo mi raga disable gi mi yang chok thambi ga pi to Aroibada maruiba pau amuhana pizari Healthcare sector da Manipur na malam ge lamjel da yaurokpa ase afaba khongthang amani haina Chief Minister N Birena phongdokre amadi Assam da Hindu amadi Muslim gi marakta lam laiba yon bada Chief Minister gi ayaba yawgadabani haina Himanta Biswas na haikre Hauziki oina Manipuri news update loisinjare makataba paugi damak miyeng taduna lebiyo